Toe whātalo whātu, lo tau paia mo lo tau malu, sa moale atunu pele, ile nei fo ia so ngafua mātango fie, o le amatanga fo i o ngalbuenga whaatino le nei fo i vaiaso, ia e mua lava o no tātou si i whaatasi le vi inga mal whaafitai, o le whaamanu mal whaanetanga i lo tātou tapa au sili le langi, ona olona alofa ua sili lava lea mo i tātou lana whanau. Whawhitai le atua, ua ia toe moli mai lo tau soifua, ia ma so mātou wola i le amatanga o le nei vaiaso. O le vaiaso whaai ufo i le nei o le nei masina o au kuso, lua afe luas fulumaleono. O fofongi lava mea saunia molo ilo tātou tamā mo i tātou lo tau pa ia molo tau mamalu sa mo aile atunu upele ia avea ia le neitu lai toi whatalo whatuai mus mal whasoa ia te o tau malava uo mapaanga malava le avataxi po o fea se tafa o le kelope o lo e maua mai ai le tātou whasoa i le aso ma le aso ia e ofa lo fatu ma toe whatalo fatu i swafa man malo Yesu Keriso lo tātou whaola malo le soifua manuia malo le tauatai malo lava le folau manuia whawhetai i mea le lei uma ua saunia e lo tātou tamāia i tātou uma, i taimi uma ma so uma o lo tātou ola. E le ngata i le malosi le tino, o le mawhauwhau a sili la le anganga. Ia e le ngata fo i lea o le tele o le sosia, o le tamau a inga, ma whaamanuianga ese. Na te fōa i pēr ia i tātou i awala ese. E le mawhai o tātou mata ona o tātou waaia. Vi ia i pealo na anga le lei, ia o afo ine o tātou whaale tonu i le aso ma le aso, ia ua na o le atua na te silafia mea umalava. Peo na o tau silafia, tele o le tātou leo sustai, tele le tātou whaale tonu, ai whaafetai tele le tamā whaalilangi ona ua tātou tonu mo le tātou loto atotoa. E tele ngese lava lona toa sā, ai mua mai pea lona lofa ma lona ngalilei a te i tātou. Whatalo whātu ina i o tātou tamā matina mātutua, o a mai o tau, ia e iai le talitanunga, ia olo o manuia uma i tātou, i le tau singa lofa lo tātou tamā, whaftai ta puai, whaftai ta talo, e whaapena fo i au tau songa i whaafea ngainga tau langi i a malo lava le on sai au a le whaatino ina o tau tiute ma umutou matafa ioi. Whaapea ona te tofi ma vala au ina ai i tātou malava a. Ia, po fea lava sa moa turu inga o le nei lalulangi o lo tau mafuta mai ai. Whaafetai la o tau langolango. Whaafetai tele le avea pea o le whaasoa le nei au na vai mos mal whaasoa ia e whai lea ma le atu ai ngā whamatalai. You know, e whai lea ma a company ia o tau o au tau ngā ruenga wai to tele lava i la tau e vili mai ma tax pe meri mai fo mai ma ngai ia ko whaasoa kusai na le kerefongi na kouia. Ala e whai yanga ruenga i lea aso malea soa ia. Ele mo so tātou vi inga. Ia e tātou whaafo i le vi inga. Ma le whaafetai i le tua lo tātou tamā. Ia. A vea fo i le neitu la e momoli atuai alo whaanga ma le whaafetai tele. I le mase, Charles Mase, ma le Avea Limited. Mo lana au nanga. Fai pea i le aso ma le aso vai a vili au kelfongi makati. O le mele fiu ka vili a koe pe fōlinga mai o pisi le uso ia Mase, Charles Mase, ia whaftai lau tautua,
whaftai lau au nanga ia tau mawhainga fo'i o YouTube channels ia ana ialo mawhanau o si o tātou atunu. Ai ai lava sesi o lo nau ta inga, o lo iai nau ta inga fo'i lea e whaatupula ia mamakua i serious ai lana YouTube. Ia whaafso ta i ne uso ia Mase, Josh Mase, o le ale ai lava se mea ta o se masalo salo i lana au nanga ma lana tautua. E vea fo le nei taime moli atuai mawhata alofa atuai isi tina matua o Tafawata Early mai Virginia, America. Tafawata whawhetai lava a ese fo maali o le nei tina matua a. Matala noa i le pō le aso to nai e a. E waka fiu fo le meka ke aka a. Ia o le si fo i lea pa anga maasani lava a musu mal whaasoa. Ia ma ila tau umalo whaila tau oli peo manatu le lei o kota. Fia lava le neiti na e a foi. E whaalongolongo ia mamata i le au whai ori. Ia mamawai foi singa aka. Tina ia Tafawata Early te ua se le whaaleo lo suafa. Leo last name Early. Mai Virginia i whea foi i le malo tele o Amerika. Ia whapea i fo'i whatalo whatu ia o tou malava tina matamama tua o lo mafuta mai pea. Ia tātou whaasoa i le aso ma le aso vi ia le tua i mea malava. E le te lenta tom ta upu tātou whaasoa ai. Ai toi whamana tuatu, like, love, share le tātou whaasoa. Like, love, share le tātou whaasoa. Naos whamanatu. Ai le os tau kawanga, ele o se fosi le mea kākou, na ole whamanatu lava ma le anganga e tumu le whaaloalo. Nai mata upule o te fia whaasoai. Ole, o se ali fiti e no fo maui au se talia. Lea ua whaasala ina nei. I le lua se fulu tau sanga i le whare pui pui. Ona o lona auina mai lea o le tele o fuala au whaasa ina i totonu o fiti mai Australia. O longa winga o le skangaka lea le whaia kua inga mio leo lea. O le kiliva ma au mai whanana ia fuala au le eisa mai Australia i totonu o fiti. Lea la ua whaasala ina nei i le lua se fulu tausanga i le whale pui pui. Lea le mafua anga ua laiona o mana o te whaasoa atu i le mata upule nei. Ona, ua unofo mo mawhau i tu a i ngā whaasalanga lea e whai e lea tunu o fiti. Ia i la tau ia la tau te whaia ia ngā o inga whaasoli tū la whono whapenei. E le ngata i le ngāo sia o le aisa, o le whaanga ina le aisa, ia ma le whaaulu whale ina mai fo i lea o le whala au whaasa ina mata utia lava le nei. I to tonu mai sesia tunu, i sesia tunu. Lua se fulu tausanga. Whaasala ina i le whale pui pui. Lea lau au nofo nei whaapea o te mana o te fia whaasoa tuai i le mata upu lea. Leanga fo i tasi le nei o mata upu a matua i onga onga, lona matu ia i to tono si o tātou atunu. Lea fo i e peie fo linga mai o le taket lava lea mani manu lauti lea le fionga al panemia. Lea fo wa lea avea fo i ma minsta o leo. Ina ia matua i whaamalo sia lava le tūla whono. Ia i la tau o lo whaia le neinga yoinga. E le ngaka i le ngao singa o le eisa. Whaatau atu le eisa. Ia ma le whaaudu whale atu le eisa i tonu o sia tātou tunu. Ale almele tātou te vai atuai. E peye fōlinga mai na o na wha nga o nga wha makaali. Ai le o
ele o iai stulanga fo i le whaasalanga, i se whaasalanga, e ta tau lava o na whaasala ina ai, le tangata nate umiaina, ngā osia, whaao ngā, ma whaatau atu, ia le aisa i to tono si o tātou tunu. Lea foi o lo o iai le porkalame lava lea whaau au, ale matanga luenga malo le malo. Lea e whaau lutala ina whaapea o le say no to drugs. Ia, e sele manaia. E sele manaia i le mole mau atu asi o tātou tunu. I le to a te le maleano anuai o alo mawhanau e le ngata i wha o le laiki. Sfuruiva tau sanga e le tau to e wha matalai natu. Ai pe e fōringa mai. O le whaasalanga le mea lea e ta tau o na matua i toi ilo le lei. Ni whaasalanga mamafa. Whaasalanga mamafa. E whaasala i na ai tu ai ngā tangata nei e whaiaranga yo inga lea. E iai whai lau taitonunga na o le pau fo i lea o le au wala e mawhai ai o na tautau fiofi mai matu whaai titia le tūlanga i le aisa i tonu si a tātou tunu. Olea, ia matua i wha mamafa lava whaasalanga ia i lato malava ia. A tō si lati ai. Ono tausanga. 5 tausanga. 5 tausanga. E peye mea fua i kama ia. Ma ua le to iai se tūlanga lea o koe fefe. Iri o koe popo le ngi whasalanga. Ma nga ia leo e vai kongi o. Ia koe mai koe whai. O lea e moli mau atu tato atunu. O tangata sa molia mua mai fo. Ele i le vaonga ku ua koe o. Ai koe maua mai fo. Ona o lea. E fo linga mai e pi e whaakaalonga i vai le whainga o whaasalanga. I tu a inga solitu la fono nga o ngā whapenei. Ai mana tua mai fo i Samoa. O le tūlanga le i aisa ua matua i a whaina i lava le soifua tupu a e o alo mawhanau si o tātou tunu. Opu moni lava le nā. Le nā ua tau sisila atu oka. E la ngona le whaanoa noa fo i lea i le vaai atu i nai whanau ta mai tai. Se fulu iwa tausanga, lua se fulu tausanga. So le ai maua mai, ku mai malau papa, makau kia, matau tia. I tailo iai se taufina ngalo a ua ta tau lava ona matua i wha mamafa ni wha salanga o ngaonga. E fe kau i makakakangi. Awa ngare paunga, lua se fulu tausanga i le whare pui oka. Ka ke ngofo moka ma fau whaapea fefe fefe pea na whaapea o itu a inga whasalanga lea whai e le tātou whai ngā mālo ia ila tau e whai la mio lea o leisa velo ia ile luas fulkausanga kolus fulkausanga whal pui ia no parola whako ai loa fo ila ia ma e ta tau foi, ona matua i wā ili le lei i la tau, malu al maloia, e whainga luenga i to tonu ole whalpuipui. E kauang sa ili. Ia wā le fo maua mai, ia le ko lua epo, kolu leo, test positive, mai le matanga luenga whalpuipui, mai ole i wāenga whalpuipui. Olona winga. E iai le matanga ma ele ai foi se masalo. Olo o iai nisi o malu al malo. O lea affiliate whaatasi matangata ia. Lea e whaasao ina tuai. Le whala au whaasaina i to tonu o le whale pui. O le melewa iai e pe e wholinga mai. Ua pe ia le whale pui foi lea o se hotel kama ia. E lea ngata e whai o le wha maoni o ila tō o lo whainga ruenga. Ma pe e wholinga mai wa whainga la ko wha kengi fo i lea. Maka ngaka e ngofa sala. Lea lai sawa kuai, awa le upumoni. E wha whewhea o na test positive leo ia
lea e whaingaluenga i tono whalpuipui. Ea watu sa o ala uia tala. O ina ua lava le nā Samoa. Tātou te iloai. Olo o iai nisi o ila tōu ia e whaingaluenga le whalpuipui. O loo la kou wha aua la aku. Le whala au whasaina i to tonu o le whale puipui. O le upu moni lava le nā e le tau mate. Le anga o le ua iai wha maoninga. Le ua iai wha maoninga. E ta tau fo i ona matua i tā pena le lei wha malosia le lei tū la fono. E makua i drug test o mai ala tau ia whaingaruenga ile whale puipui. Leanga e tele fo i a kele fo i kala salatua. Lea fo i sa tu umai lunga e tu risi nisi o whaataltanoanga. Ma nisi o i la tau sa no fo sala le whale puipui. Olo o wha iangi wha kenkengi. Wha kenkengi a nisi o i la tau a malo o whaingaluenga i tono mat. Ma ngisi o longo fo sala. E alu alesi e usul ka e au. Ferwa i solo. Whakua koe arua kua i lea fiafi, a engal pau fo inga ka e whakanga i leo, le alu malanke le fongi kong, e pei e fōlinga mai o se drug king, le kangaka lea, ia nāte o sila fia umalava, sa au whaarongo longo manino iai. A ele iai lava se taimi a mea, sa au whaasoa atu ai a mea ua mautinoa le mea lea, pei ano whai atu. Ele mawhai ona ou, ai o tala ia ua lava le maua mai o leo ia ua positive lako test. E wha maoni ai, so le ai. O longa winga la a wha apea o lewa maua ia nai malu ia malo e tolua. E ko a fia la ngisi lai ko kongi o lo whaia le melea. O lo whaia le melea. O le tu langa wha noa le na ile mole mau watu a seo tātou atu no ufo ilea e pei e le o tutusa le treatment o nisi o tangata si o tātou atunu. Ia, mai la tau ia, malo o le au whai pisinisi. E makua i vala lava ia le treatinga o tangata si o tātou atunu. Ava ai atu i se tangata fo i lea whapea e whai pisinisi. E maualunga lava lona tamau ainga. Ma peile pe tau alo sai ia matanga luenga malo. Faali mai lunga fōringa. Ai ona i alo le atunu ia maua mai. Le maua solo mai. Sole ke whai aku ngale maua mea sau lo i lunga mare mea. Lau papa le mea ele. Le alava ua a kako o aku le simasinga. Le alava e le o iai lava ua tele ne whasea le atunu. Tele ne whasea le atunu. Pe o le ale mafua anga ua lai onga le kuu mai lungangi lau papa. A leo lea safa maonia i le drug test positive. Lea foi la ua sau le si reporti le tae au nei. Wha se fulu tau sanga o se tangata tamali i whai pisinisi, lea ua whasalaina i le whale pui i le valu masina. Mantua mai sa mo. Valu masina. Ina ua mauai ia ni fuala au whasaina e tasi le kalama le mamafa. O tūlanga fo i o marijuana. Valu masina ma le limas fulu i tū la ole community work. Mauai tasi kalama o cannabis. Mana tua mai sa moa ole whai pisi nisi. Wha se fulu tau sanga le matua o le soifua. O le mea e maria e saule li poki e pu e mai aka o maluanga. Ai le pu e mai aka o le whai pisi nisi. O tau sila le leisa moa i le mata upu le lunga o pena ta whailangi. Ua matua i to a tele le mamalu o le atunu. Ua matua i wha sea. Ua whai ala tau tusisinga. Ai sea e le mea e whai ngata ai o na tu umai ruanga ngiaka mangi lau papa o nei tangata whai pisinisi.
ai a tau ina inisi o alo mawhanau a sio tātou tunu ua vāve lava le velo mai lungo ngai aka. Ai pe e fōlinga mai eva ai aku e esele status la iai, fai pisinisi e tele tamau a inga o ngā leku ua mai lea ilunga o ngiaka. E awatu sā o ale la ngona musiman whaasoa leanga i le mai tau atu lea tunu. Lea ua o tango e wha leo atu, le tele o le whaasea tangata. I tu ai ngā treatment ia wha ailonga langu, lea e whai atu lau lava, ia pa ia o le mtanga luenga maru malo. Leanga o le mea e te tau o na avatu iai se leo. O ai e afisi, a o ai e kokoso whakaka i le ala. Po le mea e o iai ni tōtu la whono whapea ngā le au whai pisi ngisi ai le pu e i lunga ngiaka. E le ku ua i lunga ngiaka. Ai le o ka ua mai fo isa ingoa. Se suafo al whai pisi ngisi. O i tu a inga manatu ia le pe e fōringa mai a e sala ina sai le atunu. E sala ina sai le mamalu o le atunu. I tu a inga whaatinoina o ngā luenga, alimatanga luenga al malu malo. Sao tau o atu tau te ngā lue. Ina ia launga tasia tangata uma i le tūla whono. E le ai sesi e whaapito iai le tūla whono, ai ai si pe e tau alo sā i le whaatinoina o tau whai unga ona o le status. O le ami o tonu lea sao tātou, sao tau tau ai lunga tuspaia. O le fasilina, o le ami o tonu lea sa tu uina ai o tau a ao i lunga o le tuspaia masisi i o lima mao tau. A o lea lava e mai tau watu, ua matua i faa se a le mamalu o le tunuu. Ila o tau tritinga o tangata o le tunuu. E peye fōlinga mai e yainko vaenga ko ke le manganga o e ku umai lunga ngiaka. Ai a tau o nai tangata fo ia wa e elo tatanunga. O nai tangata ia. O lea e o whaakau le isa. E le ngaka i whaakau ma whaao ngā le isa. A o kama whai pisi ngisi a lea makua i maua le lunga. O ai ngai loa o le kai ngā o le afi. Lea so solo ak waile eisa i tutono le atunu. E le mawhai e se tangata pei o au, ona o ngā o sia se aisa i to tonu o le tunu. E le mawhai e se tangata pei o au, ona o au maia ni aisa mai atunu mamau. Ngā ole pau lava tangata e iai le lato malo si anga, ma e iai le mawhai. La tau te ngāo si ai le aisa ma pei e yaingla ko connection vai angai mai fafo e whaofi na tuai le aisa te tono Samoa. Ngāo kama mākua ka aka whai pisingisi. Ka ngaka e ai la tau tūlanga maururunga i malo. Ole upu tonu ama le moni leo te tala noa tuai. Ai pei e fōlinga mai i la ua mai tau tulau lava. E pei e fōlinga mai. O lo o whaalafi lafi pea e o tau i le tuu mai lunga fōlinga o tangata nei. E au ngā, pe ano whai atu. E au ngā le tuu mai lunga fōlinga ina ia awea ai le mamalu o le atunu. Ai pe e mai tau atu le pa ia mamalu se o tātou atunu. O lo tau, o lo o kou whaalafi la fia lava ka haka maua lulunga nge. E pe e ka kosoa ia nai random peoples fo ia si o tātou atunu. Awa o le upumoni a o i la tau ia ku umai lunga whaapea lau papa o i la tau ia o lea la tau te whaataua le eisa. Ae whaafewhea ka ngaka lea la kouke ngao sia le eisa. O lea nganga moni lava nao le manatu. Mo ia, o vai a kona i la Facebook. O makua i whaasea le malu le tunuu. Ile le fea. Ile le fea. O le whaatino ina o whaai unga lava ia mga luenga, almtanga luenga o malu malo.
ile le waleva foyo na ungani atu le tunu ku mai lunga ka leo nga ukau ku mai lunga ai mumus le ai masemea o le fesili ai sea ai sea faingo fia ya o tou o nga maua kwa le sfa inga le lea mai lunga ole a avea lea mafa ai longa fesili e fesili ngia ai le amio tonu ma le fea o le whaatinoina o a outou ngā ruenga. Lau a fionga i komisina le tū mau. Ia, e bei ua a mata ona i aitu langa lea ua tau sā o a le whaatua tuai o le filifili inga komisina a pe fōringa mai o lewa i ai whasea tangata. O le a mata ona le taitonu wina ia lau fionga. Ona o mea lava nei, o tama i mea i te awhape nei o le mai tau o tuaila tunu. Ole a mata, ona le ai se talitonunga, i le wha maoni o le whaatino ina o ao tau tiute. Tu lou lava topa ia malo tau maru. O kele o kango fo i lea e wha leanga atu matanga ruenga nou. Leanga o mea o lea mōli mau e se o tātou atunu. O mea o le sila tuai si o tātou atunu. Ma ua le toe alofia lava le whaasea si o tātou atunu. E ala ia lātou tustu singa i lunga o upenga ta whailangi. O le tualalo, sila to ai fo iai. Sila to ai fo iai. E sala ina whaasea le malu le tunu. Leanga o loo mai tau pea le atunu. O foi ka kou sa munda e whai aku e lenga se mea i le lato moli mau atu. Ole ese ole tuitinga o tangata ia ke leilo iai. O te leilo iai ai o lo ua manatuna na o au leo o tango e wha leo atuai le te leo whasea. Te le whasea na i tātou tangata whai mai ia la fai ngā mea, le ka ua mai le ingoa, le ka ua mai i le mea sauai, le sau lunga ngiaka, ai ku umai ngā aka o afo, e mo meo foil maluanga, la mea le ngā ese tuitinga o kangaka, o whaseanga kangaka. So, ia unia, matua i o akri lava, i fina ngalo tangata tistisia. Bavele oso mai lunga o lesi. Ai pe kau alo sa ia la o tonga ruenga il meanga o le. Whea kwai foi. Na se manatu foi le e wha leo atuai i le whasea si o tātou atunu. Ua au mai se tu alalo la fionga il palemia. I le pa ia ma le mamalo si o tātou atunu. Ina ia aua lava ne i toe talia e sesi. Le i tu lau, lea e ilunga o Facebook. Lea ua whaao ngā mai ai le ata o mea tō tino a le whaletua le fionga i le panemia. E whai mai e le page lea. Le alo inga laukala. Ua whaao ngā e le tangata o ke o fosole. Ua whaao ngā le tangata identities o le whale tua i la fionga le palmia. E whai e lang fake page. O le aka, o le swafa, e whai e lang fake page. Lea nau ngani matu alalo mai la fionga palmia malo se tātou tunuu. Ina ia aua ne Italia ina sesi le page le nā ua whao ngā mai ai le ata o si ona whaletua ma le ingoa o ka esori. O umakua i o whai le nei tangata i le mawhai ona ia whaia o nei matu. O se soli tū la fono ua matua i o ngā lava. Ai kei loa, ele a yases, o ka ngaka le au lango leo kuki kei. Lea ua whaata sina i lava le whaletua la fionga le palmia. E matautia
ma ia tea ulavaia o se soli tu la fono pito sili o nonga o ke ofo ua makua i le fefe le nei tangata e fai le nei le fufua fa apene. Mo i lava. A fa apea e ke fa alongo mai oe lea ke faia le amio lea. La me ke le alu e vifo le akalo ka mapo le akalo ki nga e fai mai sau fake page. La me ke le alu e vifo le akalo ka ma apea mai le akalo ki nga e fai mai sau fake page. A olo sau lea au mai lunga al fare tua lea fionga al pale mia sole. Fefe e ia ke oe lea pea fa ape ke fa alongolongo mai. Fefe e ia ke oe. E fai o lou le fufua. O lou le ma fau fau. O lou le fefe le akua. Malau meanga o fai. Nanga le mea konguanga ka olea. O le ngaoi pupula. Fa o ngā ata masuafa o isi. E fai ei lau fake page. E te manao inga ia draw kua ile attention o tangata. O e sina fia o le makua i sori kula fongo o le whao mea o le ngaoi mea ngā. E ke le o ngofua o e ma fau fau wifo whapea. Le li i eolo e si sira maila o mea le fai. Ke le o ngofua ma fau fau wapenga. Ua o wha o ngā fua ia mea tō tino ai si tangata ina ia whapea o ngā draw mail attention na ka e kia. Ka. O le mea ngā rok whea kuat. Wale a rifo e vifolonga le aka o long ka mamalong ki ngā e whai mai lang fake page. Au le alu fua le awha o ngā ia. O la ua kala. O e kau muli akua. Ma e hont o e kaimi uma maaso uma e ke ola i lunga al fonga ele ngei. Knowing le te le o lau anga sala le nā e whai. O le upumoni lavana. Samoa, o le nā ua tu ua lalo mai la fionga pāle mia. Ina ia aua lava ne i toe talia e sesi ia le fake page le ngana e wha o ngā mai ai le ata si ona whaletua ia ma le ingoa si ona whaletua. Aua ne i toe talia e sesi wha mole o le tua lalo ma le au ngani atu i lau tau pa ia ma lau tau mau aua. Tole, ngā o whai kaua kuloa e le whaatala ula mai la fionga al palmi o whai aku sole. Fefe e sole. E feo lolo akua la li o le vave wa ele. Se kanaka whapenga e ngoi a li o le vave. Nga mole iku ai mele anga. E feo lolo ala coconut shot ia wa masangi a ia le lopong whanga ua a whaipule. Ie loko le anga whai ngā malo. O le sau o le ngei kangaka le fefe. Whao ngā mai le aka le fionga ile. E tatau o na ripoti. O le pumonia e tatau o na ripoti le tangata lea e whaia le amiore e kaunga li poki le Facebook pe e eisi au wala wa e to tele tangata sa lato whaia foi mantua foi le tangata lea na ia no fonga wha o ngā ia le ata o le late Queen of Tonga ia le aio o markaiminge le lopo wai lea nga makua e whasea i le malo Tonga i kangakaria. Mai ue peanga whapea e mawhai le Facebook o ngā kausa o mai ia details, real details o tangata le la tau te whaia ia winga whapea o whao ngai ngoi si makau isi. Mai mau peanga whapea mawhai le Facebook o ngā whafola sa o mai lava. Le kangaka sa o ale le whaia. O fiwa ka whai foi le whai susu e ngai le mawhai mai. Paule mea o lo tam whai e connect langa page. Ma se tangata o le e masa salo. Ie le mai mau e se timing ngā mea. Pau lava le mea ia iloa e tangata nei. O loo sila mai fofonga o le atua ia te o e mai ai se taimi e mau e sau kaui. Ai o la inga maua kau ia kua inga kangakanga e leo skama i makau ki ia o le mea e o kia o kounga. Ian peor kulanga nga. Peor kulanga au koe kalia. Au ane to talia ia itu a inga mionga le fufu a whapena le ma fau ke ofo.
ua pei on tangata i le ini mātua. Ua pei on tangata i le ini tamama tina na whana nau mai ai. Ua lewa ai atu lava i le tau valea o na iona mātua. I lato mea i e whai. Pele i loa e le tangata. A o loo sila sila fofonga o le atua. Ya, talia le tu alalo la fianga palemia, ave es aone talia sisi, ma awa lava afa pea o le nasa e follow ai. Koe unfollow, unsubscribe, awa lava. O tātou lava e whai ungo to ai ngā tangata whapenga, ma kua i whaaki ko anga, mea kongwa le ai, e le mawhai o kalanga whamakala. Whea koe fo, le mawhai e upu ona whaamatala nei tu ai ngā tangaka ka ingo i ngoe. O lau kala le la whai aku ia oere whai mea lea, kuu ngei loa mangu ele i o atu to sa o le atua ia o le kau iaranga. Eke le iloa. Eke le iloa. Oe vai ai, o le alfain kāro oso mai nunga whaali mai o fōlinga au le lei. Ai aso au le lei. Ai ua le au ngā umalo au le lei. Ile au le anga o lo loko ma le au malau mea ngai whai. Oe sori. E oso mai lunga pingi mai sau mea ngā o oe a ngai mama e ke fia oe e mama mea uma e ke whaia o au lea o lo ungoa lea o fōlinga lea o le ngu leo ke sau ai lea e whainka e whaingata i le tangata ngaoi ona ia whaia ni mea mama e whaingata i le tangata e le lei le loto wa e kasi ale aunga o lea loto leanga i le whainga malo. Loto leanga i le vaai atu i le mātango fia ma le la le lei o le whalitua la fionga le palimia. Nga kowo mai fo i lea whainga mea makanga ke ofo kou le fefe se. Whea koe fo ke ofo kou le fefe. Tatou tangia tu alalo la fionga le palimia o ese uma ma le page nga Toyota sa ili ifepe to te maua ia o ese uma le mai o te longa tauna report kaunga li poki le il Facebook ia na whaielos o se fufuanga o le fufuanga tonu lava e whai Facebook o le a remove pe band el Facebook ia le page lea ai ele ma whai el Facebook o ngā whailak se suenga fo ilea e a mai ai lunga le kangaka kongu lava ngā whaien mea lea ia le na nai mata upuna la iti tātou whaasoa i fo il neva enga o le asonga fua. Like, share, subscribe i kako channel. Ia whawhetai fo i le langolanga mai le aso manu ia tele. Tau alumanga uma o to toi o le nei asonga fua. Alofa mapuipui le atua ia o tau malava. Ma ia mus ma le whaasoa i Malaysia nei. God bless. Fa soifua.